Baru kemana nih? Sepi banget. Tumben lu nggak dateng. Tutup, tutup, tumben lu dateng nih. Baru kemana ya? Oh iya, gua lupa. Wah, memang berubah sendiri lah. Belum ada bete. Kamu kena ikut Indonesia Idol. Iya. Apa salahnya aku di dalam hidupku hingga kau turun. Anjang amat ya, mana ya? Aduh, ulang deh. Apa kurangnya aku di dalam. Cup, si Ulung kemana ya? Nggak tahu, gua ngeliat dulu hidung juga nggak ngeliat. Cup, cup, cup. Nah si Ulum. Yaudah, paranin. Oh, iya. Ayo ah. Apa kurangnya aku di dalam hidupku hingga kau. Ih, Ulum, aku cariin dari tadi malah di sini. Tahu lu, gua cariin juga baru kelihatan kan bulu hidung lu. Itu awalnya bulu hidung gua. Waduh, bulu hidung lu panjang juga lu, kayak punya gua. Hah? Panjang apaan nih, Cup? Ya bulu hidungnya lah. Ya, Cup, gua mau nyanyi dulu nih. Nilai mau nyanyi ya? Ya. Lu bangsat. Udah lu nyanyi, kece. Thousand years later. Woi. Hah, udah kelar ini? Enak-enakan lu mau nyanyi. Ya udah dah, gua lanjut tidur. Woi, jangan, jangan. Ini mau aku nyanyi ya? Udah. Apaan nyanyi apaan? Brengsek lu bikin kuping pengen gua aja lu ah. Tahu nih, oh, vokalis kayak tahu bulat aja juga. Ayo Cip, mending kita pergi aja lah. Yaudah yuk. Males gua. Tahu. Nyanyi kayak orang ngeden aja. Apa? Ucup, tali aku putus. Nyusahin orang aja orang. Elah. Gua lu berdua ninggalin. Ah, habis janji ke orang ngeden. Bang. Ucup, aku lapar. Ini lagi. Ah, makanan mulu lu. Lama, mau gak? Oh, mau gak? Mau gak? Pesan buruan. Udah. Apa ini? Untung gua lagi kaya nih, gua traktir lu semua. Tuh, lihat tuh. Lu mau apa nih? Pesan-pesan. Mantep ini. Itu. Tuh, ayo, ayo. Tuh, ayo. Enak. Lagi. Udah. Ini. Ini udah semua. Tuh, gua pesen tuh. Tenang, tenang. Mantap. Ah. Orderan sepi banget lagi. Aduh, mana anak bini gua belum kasih empan. Masih empan. Kayak anak kucing. Waduh, bunyi nih kayaknya nih. Tuh gua. Wah, ada orderan nih. Tuh, deket ini mah kayaknya. Gaskan lah. Cup, mana? Aku udah lapar, kasihan nih cacing yang di perut aku. Tahu ini lama banget udah kayak nungguin balasan WA. HP yang cuma dibaca doang. Nah, Gue dari tadi mau main-main mulu. Terus kalau datang lagi deh, gue tendang lagi. Mampus lu, mampus lu, mampus lu. Lu kenapa bang nendang gua? Sial bener lu bang. Bolak-balik mulu kayak setrikan aja lu. Ini bang, gua pusing nih nyari alamat. Aduh, gak jelas banget nih alamat. Aduh, mana lagi? Coba lihat. Nih bang nih. Lah, ini mah pesanan gua banget. Lu bukannya nanya kayak bolak-balik doang lu. Sorry bang, tapi lu juga bego. Gua bolak-balik pokoknya ditahan. Ya iya ya. Ini bang lah. Pesanan lu nih. Bener nih, mana gua ditendang lagi. Mana duitnya? Nih, tenang aja bang. Nih, ada lebihnya. Buat gua aja bang. Ya, gitu dong. Gua kan agak senangan dikit. Nah, iya. Aduh, bangke tuh orang tuh. Buset. Aduh, ini mah gua nombok nih katanya ada lebihnya, anjir lah. Oke lah, nggak apa-apa lah. Hitung-hitung sedekah tuh buat anak monyet lah. Lah, cabut lah. Iya, adek, kakak cariin kamu, taunya di sini. Ah, Dede. Hehe, kakak. Maaf kakak, aku habis makan-makan sama temen aku. Nggak salah dia, wah itu kono. Hehe, cantik kan kakakku? Oh, lu mah cantik, lalu adeknya buri. Lucu jahat. Yaudah yuk kak, balik. Males sama aku sama dia. Sono lu lah. Aduh, gue cocok banget. Main halalin aja. Halalin aja. Enak aja lu. Calon bini gua tuh. Sembarangan lu. Bini gua. Enak banget kalau ngomong. Bangsat lu. Ya lu. Kayak kenal nih buat tempat. Daerah sini lagi, aduh pusing banget gua. Ketemu anak monyet lagi gua. Waduh, ada anak monyet lagi, baru gua omongin tadi. Aduh, gua mau nanya males, nggak nanya bingung ini gua. Aduh, selamat gua dah. Bang. Lah, ketemu lagi, Bang. Udah lu nggak usah pada ketawa. Udah kemarin bayar kurang lagi lu. Sial bener lu. Nih, gua mau nanya alamat ini nih. Coba aku lihat. Nih, ini lihat nih. Di sono. Oh. Yang bener yang mana ini? Bikin gua bingung aja. Sial lu pada. Di sono. Ah. Udah lah, anterin gua aja. Lah, ayo. Banget nih anak monyet lah. Duh, motor gua mogok lagi. Cep. Ini mah rumah lu, Cep. Iya, ini rumah aku. Lu kenapa nggak boleh tahu? Ya kan aku masih kecil. Aduh. Ribet lu gua anak monyet. Aku jatuh lagi. Mampus lu. Rumah sendiri aja nggak tahu. Adek, kamu ngapain begitu? Adek, kamu ngapain di sini? Ayo bangun. Kenapa emang? Kenapa? Tuh, dasar ojol brengsek, aku dijatuhin. Kok abang jatuhin dari saya sih? Maaf, Neng. Habis nih bocah alamat rumah sendiri nggak tahu. Blokan bener lu. Emang cari alamat apa, Bang? Ini, Neng. Jalan aja dulu. Kalau cocok kita nikah atas nama Yuyun Santoso. Lah, itu mas saya, Bang. Oh, Neng. Yaudah, ayo, Neng, Neng. Aku pamit dulu ya. Jaga itu kakak aku. Brengsek. Brengsek. Aduh, ngadat lagi, motor bangke. Nah, ini Neng udah sampai. Oh, ini Bang tempatnya. Iya, Neng. Kasih ya, Bang. Iya, Neng, sama-sama. Kok sedih, Neng? Kenapa emang? Iya nih, Bang. Oke, Yuyun. Kau bagaikan bayi tanpa udang. My honey sweetie body ada di sono, samperin ah. Video. Neng Yuyun, lagi ngapain, Neng? Santai aja sih, Bang. Oh. Maaf ya, Bang, duluan. Aku pergi dulu. Buset. Angin lewat. Hah? Yuyun, jalan ya, Bang. Jalan aja. Iya nih, Bang, sendirian aja lagi cari angin. Cari angin apa? Cari abang. Saya udah tapak meja. Nah, ngomong-ngomong gitar, abang yang boleh nggak? Iya boleh tuh, Bang. Aku suka sih cowok yang bisa main gitar. Banget, emang jodoh banget banget. Ini abang nyanyi ya. Oke. Diri. Apaan sih, Bang? Kok lu nyanyi apa ngedumel kayak gitu? Ah, udah aku balik aja lah. Itu baru intronya, belum rapnya. Intronya aja gitu, gimana refnya, Bang? Udah amat lah. Ya elah. Udah lah. Mau nyanyi enak-enak, gila nih. Elah, gua mah. Lu, gua mau cerita nih. Tadi gua lagi deketin si Neng Yuyun, dicuekin gua. Kasian amat. Suwe. Lah, apa lagi gua? Kenapa? Sama. Kenapa lu tadi? Mulai nyanyi. Dia nggak aman sama dia. Ah, emang suara lu sember. Nah, lah, kan si Neng Yuyun. Neng Yuyun, mau kemana? Iya Bang, aku lagi mau jalan sama cowok aku. Aku dari tadi cariin malah di sini. Dari tadi aku cariin malah di sini. Tahu lu, gua cari juga lu baru datang kan? Kian. Diem aja lu mas, ini gue yang intro sendiri. Slow aja. Di sini tahu lu dari ke belakang. Salah. Action. Gue ya menyanyi. Gue. Belum bangsa. Oh. Silakan. Banget tuh. Salah. Ini lampu ini gua dikatasin, ini nggak bilang. San. Durasi banget lagi. Loh, mana anak bini gua belum kasih empan. Empan. Kayak enak. Aduh, lupa gua. Ya. Loh, mana? Ngomong apa lu? Bener. Oh, mana? Aku udah lapar. Gue belum cacing gua yang kocom. Yang sabet-sabet dulu. Udah sono lu biar nggak bunyi kayak. Iya, cantik kan? Ya. Action. Hah? Aku nyuruh banget. Aku dijekin. Kamu ngawin nggak dosa? Action. Dede. Oh, Dede. Tahu. Action. Dede. Ah, Dede. Maaf kakak, aku lagi makan-makan sama temen aku. Kakak. Action. Dede. Ah, Dede. Hehehe, kakak, maaf kakak, aku lagi makan-makan sama temen aku. Iya kalau minyak mah, itu lu. Cantik kan? Telat Action. Aduh, gue punya anak lain aja. Ulang, kemana tadi? Gua. Kedua, sorry. Ini kan aku. Action. Action. Neng. Jalan aja dulu. Nikah. Nggak nikah. Kalau cocok kita nikah.